Om Swastiastu. Inggih, Ida Dané sinareng sami sané wangiang titiang. Rahina sané mangkin niki, ritatkala titiang ngangkam karya pitra yadnya, ngerit masal sapunika. Ring rahina galah becik puniki titiang jagi nelatarang indik pamargin maajar-ajar. Maajar-ajar punika wantah nglanturang pamargi ritatkala titiang ngaben utawi ngerit. Pelaksanaan maajar-ajar punika kakawitin titiang pamargi ngutang nganyut riki ring segara. Nganyut punika sampun kamargiang ring segara tur malih nglantur sané mangkin kaangkid ring segara taler. Manut sakadi dresta sima ring Désa Adat Banjaranyar, kawéntenan pamargi maajar-ajar punika wantah ring segara sapunika. Indik unteng maajar-ajar punika wantah jagi memproses kawéntenan Sang Atma madados Déwa Pitara sapunika. Nika unteng maajar-ajar proses pinaka Sang Atma dados Déwa Pitara. Nika kamargiang olih Ida Pranda kapuput saking Griya Baturiti. Nah, indik pamargin maajar-ajar punika nglantur sané mangkin pamargin titiang nyegara gulu ritatkala maajar-ajar punika taler. Makna kawéntenan nyegara gunung, inggih punika wantah ngaturang suksma ring Ida Betara, pinaka sembah bakti ring Ida sampun mapica isin sadaging laut, sadaging gunung, pinaka piranti nganyangkepin ritatkala titiang ngwéntenang pitra yadnya pangabénan. Raris nglantur pamargin titiang, ritatkala sampun maraga Déwa Pitara, pastika titiang nglanturang pamargi jagi nangkilin titiang madué Déwa Pitara ka Besakih. Kénten. Nika ring Kahyangan Jagat Besakih, kapertama tangkil ring Gua Lawah dumun, rika genah muspa nangkilan pinaka Déwa Betara, sané kapuput saking Ratu Pranda, Daji taler pamangku sinareng sami. Nglantur pamargin titiang, ritatkala sampun maraga déwa, jagi nangkilan ring dalem puri, sapunika. Ring dalem puri, Déwa Pitara sané kakaryanin tepung tawar, drika malih katangkilan kapuput olih pemangku Désa Adat Banjar Anyar kasarengin pemangku ring dalem puri. Ed pamargi ring dalem puri, wantah nangkilan ring dalem puri, taler ring Prajapati, taler ring Tegal Panangsaran. Nika ed pamargi kawéntenan panangkilan ring dalem puri. Raris gumanti pamargin titiang nangkil ring suang-suang pedarman. Ring pedarman sané uning pedarman sané kakianin tepung tawaran, durus mamargi ka pedarman suang-suang, sané nénten uning pedarman kangkat rauh ring catur lawa utawi pedarman umum asapunika. Pamarginnyane pateh wantah napakan Ida Dewa Betara taler ngaturang suksma ring Ida Betara sinareng sami sampun pamargin yadnya, pitra yadnya ring Desa Adat Banjar Anyar mamargi antar labda karya sida sidaning don. Nglantur raris pamargin titiang pinih untap ring Penataran Agung, taler pamargi pateh sakadi sing tiosan rauh ring pedarman suang-suang, rika ring Penataran Agung taler napakan Ida Dewa Betara kapuput olih pemangku drika taler pemangku ring Desa Adat Banjar Anyar. Sampun pamargi maajar-ajar, sampun puput rauh ka rika, raris pamargin titiang nglantur niki nyujur Desa Adat Banjar Anyar, ngamargiang pamargi jagi napakan taler ring titiang madué kahyangan Dalem Prajapati, sané kapuput olih jero mangku taler serati sinareng sami. Raris pamargi pinih untat, ritatkala sampun wusan titiang ngamargiang napakan ring Dalem Prajapati, sané mangkin nyujur pakubon suang-suang. Inggih Ratu Ida Dané, menawi asapunika titiang prasida mabahan indik pamargi maajar-ajar ngaben masal pitra yadnya Desa Adat Banjar Anyar, rahina 10 Oktober taun 2023. Kirang langkung atur uning titiang, titiang nunas geng rina sinampura. Inggih, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.